ตั้งแต่ตามอยู่ตามไปออนไลน์เปลี่ยนตั้งไปให้ฉันเด็กเฮ้ให้ฉันเด็กเฮ้คนไม่เป็นเช่นบนนอนได้ชื่อสกอร์ดเมื่อรักลูกตามสอนได้แต่ตั้งเด็กเฮ้แต่ตั้งเด็กเฮ้Жақын адам жанымды бірден түсіндір Қашық адам, шыңғашық адам Мен үшін қайталанбайтын бір ғалам Қашық адам, шыңғашық адам Мен үшін қайталанбайтын бір ғалам Сезім жалы болса да қиын Сүйемін сені айға дейін Құлап салша ұңғатпайын Үңіл жүрекінің не жанымды бірден түсіндір қашық адам шыңғашық адам мен үшін қайталанбайтын бір ғалам қашық адам шыңғашық адам мен үшін қайталанбайтын бір ғалам сезім жолы болса да қиын сүйемін сені айға дейін Yeah.